Kiisami palette nummer 10 pinialerpara. Ja. Sivisuvoq ingerlanera kisianni ajunngilaq. Nuannertigisoq taama immiussillattaalluni taava palette ataasiakkaarlugu. Qanoq inspirererfigeqqilaarlugu. Soorlu qanoq pinnersarsinnaanerlunga. Taava ullumikkullu palette atugassara ColourPopili Kathleen Lightili collaberlutik sanaavat, tassa Zodiac manisikkeqarpoq. Qalipaatit marluinnaat uani fokusererfigeqqissavakka. Ukuutsappullu. Una. The Cancer. Aquarius. Illit zodiac sign sunaava? Stjernetegn sunaava? Uanga Cancerivunga. Aallartiinnarniarlagali. Taamatut aasiit isikka peqqaassavakka. Nalunngilara concealeri una Maybelline Fit Me atugilaartorujullugu. Maanna sila taamaannerani nillernerani amera uanga panerami. Taava una concealeri uannut iluartorujuuvoq. Sinneri concealerikka soorlu aasaanerani atortakkakka imaluunniit ukiariartulernerani atortakkakka imaluunniit, ja. Maanna tulluuppallaanngillat, amerma panernera ersaritsitaramiuk. Taava, ja. Maybelline Fit Me iluartorujuuvoq, illit aamma uattut ameqaravit soorlu panikujuttoq. Aamma iluaqutaassaaq. Aamma immaqa panikujuunngikkaluarpallinni aamma iluaqutissavara. Aluu. Kisianni uanga iluarsaarpara. Nummer 10 atussavara isinnut primerlugit. Atugassara siulleq unaavoq Aquarius. The Aquarius. Taanna uunga qulaatungaani, taavalu maanga iluatungaani inississavara. Taava maanna Cancer uunga inissinnassaaq. Taava wingilitsiinga una Icominngaanniit Black Magic Liquid Eyeliner atorlugu. Imminnianngilara, puullaaqinianngilanga. Uteqqilerpunga piareerlaarlugu. Assigiinnerput ajunngillat. Aamma immikkuuppallaaginnga assigiinnissaa ilimaginnginnatsigit. Kisianni ajunngilaq. Taava maanna Morphe una Hot Shot atorlugu aappaluttulitsiinga maanga. Maangali. Neriuppunga paasineq. Kisianni piareerpoq takussavara. Mascaralaarlunga qimeriassalaarlunga utitsinga. Mascaratut utissavara Maybelline The Colossal Big Shot Volume Express Mascara. Taava qimeriaasat atissakka ukua misilikkusullugit Fashion Novaminngaanneersut Luxe Lash. Concealeritsiingalli ukua qalipaatit marluk atorlugit, 20 siulliutilaarlugu taava 15. Taava una atugilaartorujuusarpara nalunngilara Morphemi, nalunngilara eqqorsuit ingerlavoq. Morpheminngaanneersoq Color Pencil High Maintenance atussavara. Bronzeritut atussavara una Maybelline City Bronzer, Bronzer and Contour Powder, Medium Cool Tone. Singersarnianngilanga kisianni highlightsinnatsigit bronzeriarlunga. Highlightillu atussavara Becca Shimmering Skin Perfector Champagne Pop. Kingullermik atorakku, eqqaalerakku qanoq kusaginnginnami. Pinnersarninnullu ulluulluni. Uunga qillalaartortaa. Isikka sakkortoriarmata imaattuinnarsinnaavakka imaluunniit aappaluttumik liiperlunga. Taava aappaluttumik liiperlunga. Una Lucia Fun Lip Liner aappaluttoq atii eqqaamanngilara. Taava una Hot Shot Morpheminngaanniit sammerlunga. Aamma imaattuinnaq kisianni sakkortorujorujoq. Kisianni kusanaq. Ja, illit arlaannik nuannarineruviuk una imanna aappaluttumik liipeqqallunga imaluunniit liipeqqananga? Tamarmik kusanarput. Una ekstranerulaaginnarluni. Ja. Aasaanerani una liipi atortarakku, liquid lipstick atortarakku, aasamut relaterertartorujuara taamaammat aputeqartoq qalipaatigittumik liipeqarlunga. Yes, aasarnitsaa qilanaarisorujuara. Ja. Neriuppunga nuannarigit, nuannarigukku likeriuk. Subscribersimanngikkuit subscriberina, subscribeqqagivit, ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit. Kaliartortigisigut, taama nuannertigisoq. Taava, ja. Tulliani takiamma. Bye.